Ripengrang sakantikon angni ia gitalgipa video-ona, nikmina ian da·alni video anga ha·mang galna gita am·enga. Ua ha·mang nokkap den·gipako nikmina da·o galna gita am·enga. Nikmina galmanani ja·man anga ianiko ta·sandina gita am·engaro mo. Da·ode anga ha·mang galchenggen. Nikmina sal ding·ani gimin da·o neng·takengaro mittino. Nokni sal ding·enga, sal 6, maikai 6, sal 5, sal 6 ding·a. Nikmina da·o anga ha·mang galchengna gita. Ia angni chel·a gari. Hai. Da·o alamala sal ka·simitinga, da·o galna gita am·enga. Belsachi. Bicha dina changkala. Ninga, biasa dulu. Nikmina ia sal ding·aniko anga rasna tariatna gita am·enga. Da·si anga dokanchi aro nikmina rasna ra·na gita. Nikmina ia, nikmina anga cha·ani a·bara. Ia. Ianiko anga mix tarigen da·o. Nikmina da·o anga rasna, da·o anga rasna tarichenggen. Rasna chi ka·sinakoba ku·bajola. Siango chi cha·ani ani angoe. Chi ku·bajola anga da·si. Ia ka·sinako. Ia da·o anga tariatna gita am·engjok. Ikango ku·chengkuna. Gital chiratna nanggenai, gital chiratna nanggen. Sal ding·aniko tariatna gita am·engro. Ina sikani gimin. Aya. Ya, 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 ya. Bobo salrang namingsa. Bakkala. Chini sikatna anga da·o. Chamos nanggen. gita am·enga, ia chilko nikenga. Ia sal ding·aniko, kam ka·aniko nikna gita man·enga. Tojok deba. Tojok, tojok. Kat, kat, ya. Ya. Ya, ya. Dakemina ian ha·ade bakmanjok, galmanjok bon·e. Nibo ia bon·jok, siljok, bon·e, rongtale galjok, rongtale dongsrangja. Bon·e chiroke galjok nibo. Ia, nikmina da·ode ian anga mi bijak song·na gita sa·mainjok, nikmina mi bijak song·na da·ode anga neng·taksatemingna neng·aniko. Ia, nibo sa·ra darama dal·angkalainjok nibo iangoni. Da·ode anga mi bijak song·na gita joljol mi bijak song·ta rok·a da·ode. Mi bijak song·na ready ong·ainok. Neng·takchengkon da·o anga. Da·ode ian mi bijak song·enjok, nikmina da·ode anga mi song·chengenga. Ia nikmina da·ode anga dal jekna gita am·enga. Bijak song·na dal song·gen. Dal song·na gita am·enga anga. Ia dalko da·o jeke donetna gita am·enga. Jeke doncheng·etgen da·ode. Dalko song·na gita am·enga. Nok mainoba dalde sa·laero, nikmina titi jeke donenga. Chi anga chi ra·chengkon. Kapan maiba gita kare. Done ka·enjok iko. Ia. Anga dal jeke chunge, dal sa·aljokono rite donangemina. Chiringchi ong·nainok nangade, song·e donga galangmina, moksuna gita nikmina. Da·alni video-de iano donchengtena, da·alni video-de iano ong·aino, nikmina sakantikon mitela. Bye bye.